الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьалеха, диналъул вацал, нилъер баракат бугеб Рамазан моцӀ, хирияб моцӀ, уже ахирисеб анцӀилъе лъугьана. Анкь хутӀун батила моцӀалъул. ТӀаде Рамазан моцӀ, тӀаде рузман къо, то есть, или хадусеб къо цояб букӀина хацинги кӀалбиччан къо, гьеб тӀаде заман щвараб мехалъ уточнить гьабила. Гьанже кинабниги чиясул гьабурасул гьабураб лъикӀаб гӀамал, гьабурал кӀалал, рарал таравихӀал, кьураб садакъа Аллагьас къабул гьабегиха. Нилъер загӀиплъиялъухъ, нияталъул чорохлъиялъухъ, гӀамалалъ кколеб нукъсанлъиялъухъ балагьичӀого, Аллагьас жинцаго жиндир цӀобалалъун камилго къабул гьабегиха киназул. Щай гьанже ният загӀипал, гӀамал чорокал, нукъсанал чагӀи ругелъул. Цинги гӀемерав чияс гӀезегӀан, цинги какде рачӀинеги байбихьана, цинги тахӀиде хьвадизеги байбихьана, ифтаразде букӀа, цогидал хӀажатазе букӀа, садакъабиги гьаруна, Аллагьас къабул гьабеги киназул. Гьанже Лайлатул Къадри, Лайлатул Къадралъул сордо, цинги гьеб буха нилъер аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къуръан рещтӀараб сордо, цинги нилъер дуниялалде рахӀмат бачӀараб сордо, лъагӀалил сардазул бищун хириял сардазул цоябин абулеб сордо, лъабго-ункъо бищун хириял сардазул цояб. Гьеб сордолъулги адаб-хӀурмат гьаризе ккола. Гьеб Лайлатул Къадри Рамазан моцӀалда жанибго балъго гьабураб жо буго Аллагьас нилъедаса. Рузман сордо-къоялъ дугӀа къабулаб сагӀат гӀадин, нилъеда холел заман лъалареб гӀадин, къиямасеб къо чӀолел заман лъалареб гӀадин, гӀадамазда жанив вали вахчун вугев гӀадин, квешал гӀамалазда жанив Аллагьас ццин бахъин бахчун бугев гӀадин, лъикӀал гӀамалазда жанив разилъи бахчун бугев гӀадин, нилъедасан бахчараб, балъго гьабураб жо буго гьеб Лайлатул Къадриги. ГӀиллаги балъго гьабиялъе, нилъеда гурхӀи, нилъеда цӀоблъи, нилъее лъикӀлъи бокьи, нилъеца сахабго моцӀалъ Лайлатул Къадри батиладай абун цӀакъ бахъизе букӀине, гьеб гӀиллаялъе гӀоло гьабураб буго гьеб балъгониха. Цинги, амма балъго гьабунаниги гъолъул гӀаламатал руго. Цинги накӀкӀ бачӀараб мехалъ цӀад балеб гӀадат буго, бачӀун букӀинги бегьула. Гъодинал гӀаламатал руго Лайлатул Къадралъ. ГӀемерисел гӀалимзабаца абулеб буго гьеб Лайлатул Къадри ахирисеб анцӀилъ букӀунилан. Ахирисеб анцӀилги витрабазул сордоялъулъ букӀунила. 21-абилеб, 23-абилеб, 25-абилеб, 27-абилеб, 29-абилеб, гьадинан нечётный цифрабазулъ букӀунила гъоб. Ва нилъеца гъоб цо кӀвар кьезе букӀине бицунеб жо буго. Цинги 27-абилеб сордоялъ букӀунин абулел руго гӀемер гӀалимзаби. 27-абилеб сордоялъ. ШафигӀиясул мазгьабалъ гӀемерисез гьедин абула. Гьединго руго кашфуялъул агьлу, цинги жодода, цинги жал балугъалде щваралдаса цониги соналъ Лайлатул Къадри жодода бихьичӀого хутӀичӀел, Жодода гьеб бихьулеб букӀанила, гьале гьади-гьадинаб сардаз бихьулеб букӀанин абун бицарал. Масала, моцӀрол авалалъ балагьун букӀунин гьеб. Рамазан моцӀалъул тӀоцебесеб къо среда бугонани, 29-абилелъ букӀунин гьеб, Рамазан моцӀалъул тӀоцебесеб къо хамис, четверг бугонани ккун, 25-абилеб сордоялъ букӀунин абун гьагъадинан, Рамазан моцӀалъул авалаб къоялъ балагьун, доб Лайлатул Къадри букӀунел сардал рицаралги руго имамзабиха. Цинги гьеб Лайлатул Къадриялъ щиб гьабизе лъикӀаб букӀунеб абунани, Лайлатул Къадриялъ гьабизе лъикӀаб букӀуна, нилъеца гӀемер бицараб буго доб тасбихӀалъул как базе лъикӀаб букӀуна. Тавбу гьабизе лъикӀаб букӀуна. Тавбуялъул как базе лъикӀаб букӀуна. ХӀажат тӀубаялъул как базе лъикӀаб букӀуна. Цинги хасаб Лайлатул Къадриялъ сордоялъ балеб как буго, гьебги базе лъикӀаб букӀуна. Щибаб ракагӀаталъул алхӀамалда хадуб анкьго нухалъ хъулгьуги цӀалун, кӀиго ракагӀат. РакӀалда чӀолареб жоги гьечӀо, захӀматаб жоги гьечӀо. КӀиго ракагӀат. Дица ниятуна суннатаб Лайлатул Къадриялъул кӀиго ракагӀат базе. Ракье вахъун баниги, къаси тахӀиялдаса хадуб баниги, цинги алхӀамалда хадуб 107 раза хъулгьуги цӀалун. Цинги Аллагьас къабул гьареги. Гьанже гьеб цо кӀиабизе сахӀал рахъичӀев чияс сахӀал рахъун лъугӀизаре, гӀужалда мустахӀикъал чагӀазда кодоеги кьезе букӀине, гӀужалда къваригӀараб жо жодоего кӀалбиччан къоялъе босизеги букӀине. Цинги нахъ бахъичӀого сахӀал рахъун лъугӀизаре. Аллагьас гьебги къабул гьабегиха. Цинги хадубги гьадаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазул асарал руго гьаб заманаялъ Шамильский районалда ХӀебда росулъ. ЖамагӀатаз кутакалда дандчӀвайги гьабуна, нуха-нухасан даважатги гьаруна, кӀодоги гьаруна, хасго нилъер жамагӀаталъги гьабуна. Ине аразеги, ине ракӀалда букӀаразеги Аллагьас аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндаго дандчӀвай гьабураб гӀадин, кӀодоги гьареги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шафагӀатги щвайги, цинги Аллагьги разилъаги. Гьедин кӀодо гьабизе ракъаралги руго. Цинги аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабаздехун, табигӀиназдехун, цинги лъил кинаб рокьи батананиги, рокьиялъул къадаралда кӀодоги гьарула гьел, рокьаралгун цадахъ рахъунин абун хӀадисги буго гьелъие. Аллагьас рахъинеги гьареги рокьаралгун цадахъ, нилъер гӀамалалъ хъвалайчӀо. Гьанже дозе щибаб районал рачӀине цо хасаб график бихьизе гьабулаан, гьаб сагӀат бихьизабун гьечӀо. Бокьарав чи бокьараб заманалъ ине тун буго. 17 числа, 17 апрель, радал нахъе ине руго дос. Гьебмехалде унев чи ун вахъин ккола. Дида ракӀалда букӀана, жакъа рузман къоялъ къаси тархӀидаса рахъараб мехалъ, рес бугел чагӀи базда мажгиталда цере данделъизеги данделъун, гьаниса абун колоннагун доре рилълъине зияраталъ. Долъул адабалги бицине, доба гьабулеб жоги бицине, добеялъул гьабулеб жоги бицине, цинги колонна гьабун ине рилълъине. Гьадабго колонналда жамагӀаталда цадахъ вилълъине рес гьечӀев чи вукӀин бегьула, ил чагӀи жалго, бокьани гьелдаса цере, бокьани гьелдаса хадур анани, гьезда гӀайибги гьабула. Аллагьас зиярат къабул гьабеги, иншааллагь, тархӀидаса хадув мажгиталда цере. Данделъун къватӀир рахъина реликвиябазде зиярат. Цо машинабаз базе цо барахъа цо гьагъадин жал росани, щиб ракӀараб букӀина, цо кӀодо гьабиялъул гӀаламат букӀинеха. БетӀергьан Аллагьасила жиндир лагъасе гӀемерисеб мехалъ, тӀагӀат, гӀибадат, лъикӀаб гӀамал гьабиялъул рагьуги рагьунила, доб лъикӀаб гӀамал къабул гьабиялъул рагьу къан гуро. Гьеб жо кинаб бичӀчӀулеб? ГӀемерисеб мехалъ, кидаго гӀемерисеб мехалъ, жиндир лагъасе Аллагьас лъикӀаб гӀамал гьабиялъул рагьуги рагьун, доб лъикӀаб гӀамал гьабун гӀуралъ доб Аллагьас къабул гьабун, принимать гьабизе кколелъул, къабул гьабиялъул рагьу къан бугонила гӀемерисеб мехалъ. ГӀемерисеб мехалъ Аллагьас жиндир лагъ мунагьал гьаризеги виччан тун, цинги мунагьазда ракӀ бухӀизе тӀамун, тавбу гьабизе тӀамун, гъосулъ букӀараб чӀухӀи, жив мунагьги гьабуларев, гьадасдасаги лъикӀав вугилан ракӀалде кколеб букӀараб жо, живго гӀодовегӀан вихьизе тӀамун, диналъул вац гӀодовегӀан вихьизе гьукъун, Аллагьас, Аллагь гурхӀунги вукӀунел. Добги гӀемерисеб мехалъ. Гьебги гӀемерисеб мехалъ. Кидаго. Гьанже кинаб буго гьаб гӀемерисеб мехалъ тӀагӀат гьабизеги риччан толел нилъ, тӀамулел нилъ, амма доб къабул гьабиялъул рагьу къаялъ магӀна щиб? Къабул гьабиялъул рагьу къаялъ магӀна буго, нилъеда жанир рекӀелъ рахчун ругел, доб нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамал къабул гьабизе гьукъулел квешал сипатал, квешал гӀамалал рукӀун, доз нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамал бухӀун, къабул гьабизе гьукъун хвезабулел абураб магӀна. Масала, ширк. Нилъеца гьабураб гӀамалалда жани стопроцентно Аллагьасе гӀоло гьечӀо, хъуба жани цӀикӀкӀун букӀа, дагьаб букӀа, цо дагьаб процентал гӀадамазе гӀоло, рихьдае, яги цо дуниял мурадалда, яги цо баракат щвезе, яги цо балагьаса цӀунизе, яги хӀатта жеги алжан щвезе циниха, кири щвезе, алжан щвезе, жужахӀалде ккунгутӀизе. Чисто Аллагьасе гӀоло гьечӀоха. Гъорлъе чӀухӀ, гъо жинда гьабураб гӀамал гьабичӀев чи гӀодовегӀан вихьи, живго лъикӀ вихьи, гӀужбу, цинги. Гьале гьабадинал нилъеца гьабураб гӀамал хӀусуд. الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. ХӀусудалъ лъикӀал гӀамалал рухӀула, цӀаялъ цӀул бухӀулеб гӀадин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьагъадинан цинги гӀужбуялъ, чӀухӀиялъ, гьаб цо момент, къокъа заманалда жани, гӀемерал саназ гьабурабщинаб гӀамал бухӀулеб жо буго. Масала, нилъеда лъала, гӀумруялъ цо чияс бараб минаги гьабураб магӀишат хозяйствоги букӀуна, цӀаги ккун чӀухӀа кӀутӀунехъе. Гьури, гьагъадинан нилъеца гьабурабщинаб гӀамал момент ккаралда жани рухӀулеб жо. Ахираталда нилъ чӀорого хутӀулел. Нилъ ахираталда жужахӀалде жанире рехулел цо-цо гӀамалал руго, дица рикӀкӀаралги, жеги рикӀкӀичӀо хутӀаралги гӀемерал. Нилъер рекӀелъ жани. Цинги гьагъал гӀамалал нилъеда рекӀелъ ругищ гьечӀищали кин лъалеб абунани? Дица абилаан, ругищали нужеца цӀехезе ккеларо, руго нилъелъе. Киназулъго, тӀоцебесеб байбихьун, щивав чияс, камурав чи гьечӀо. Цонигияв ширкги буго, ГьечӀо нилъер Аллагьасе бацӀцӀадаб гӀамал гьаби. Нифакъ, лицемериеги буго. Рияъги буго, гӀадамазда рихьдай гӀамал гьаби. ГьитӀинаб ширкин жинда абулеб, балъгояб ширкин жинда абулеб. Къаси бецӀаб сардида жани, цӀвакараб кьуруялдасан битанхъун унел цӀунцӀрабул хӀатӀил сас чиясда рагӀизе рес букӀунищ? ГьедигӀанги балъгояб жо. Ай, балъгояб жо гьелъ магӀна, дуда дулъ бугищан лъалареб гьедигӀанги. Амма букӀунеб дуда жани. ЧӀухӀ буго. ГӀужбу нилъ нилъеда лъикӀ рихьи руго. ГӀадамал хӀангутӀи рикӀкӀунгутӀи буго. ГьечӀо гьеб нилъер жаниса лъангутӀи. Элъие дур далил щибин абунани, гьеб нилъеда жаниб гьечӀилан нилъеда ккейи, гьелдаса кӀудияб далил гьечӀо. Эзие дару щибан абунани, гьезие буго единственный цохӀо дару. Зикру. Аллагь рехсе. Аллагь гӀемер рехсе. Аллагь ракӀалъ рехсе. Цинги доб Аллагь рехсей, аварагасасан бахъараб нилъеде щвезегӀан по цепочке. Аллагь рехсезе малъун, ла илагьа иллаллагь абизе малъун, Аллагь абизе малъун, Аллагь рехсезе малъарав. Цинги асхӀабзаби, табигӀунал, табигӀу табигӀунал, вализаби, шайихзаби, паци нилъеда малъарал чагӀазасан лъалев чияс кьун, гъос малъун, гъос талкъин гьабун, рехсолевлъун вукӀин. Дуцаго рехсезе бегьуларищ абун? Бегьула. Амма доб аварагасасан бачӀараб, долда цадахъ нур букӀуна. Дос иблис бухӀула, шайтӀан бухӀула, ракӀ гвангъизабула, ракӀалда нур бала, дуда дур рекӀелъулги ва нилъеца рицарал унтаби рукӀин лъала, гъол рихьула, чорокълъи лъала, рокъоб канлъи бакараб мехалъ рокъоб бугеб гьечӀеб лъаларищха? Урукъ бацӀцӀад гьабизе бигьа букӀунарищха? Гъодин гъунахъин гьабизе тӀад хӀалтӀула. Цинги гьадаб къададе ракӀ чӀванани, хъахӀаб къед бугони доб, доб къедалъ гьабги отражать гьабула. Гъоздехун нилъеца ракӀ битӀизабураб мехалъ, нилъер ракӀ гвангъизабула. Гьагъадин зикру буго гьелъие дару. Зикруялъ ургъел инабула, зикруялъ ризкъи гӀатӀид гьабула. Зикр, Аллагь, зикру щиб? Аллагь рехсей, Аллагь ракӀалде щвей. Цинги зикруялъ шайтӀан, иблис бухӀула. Иблисалъ нилъер ракӀалда лъун букӀуна жиндирго хобот, нилъер ракӀалъе васвасги, хиялги, къваригӀинчӀеб жо рехизе, нилъеца Аллагь рехсараб мехалъ нахъе бакӀарула хобот. КӀочон тараб мехалъ хантӀан тӀалъула. Зикру гӀемераб жоялъе дару буго, дуниялалдаги пайда буго гьелъие, ахираталдаги пайда буго гьелъие. Цинги гъоб букӀин ккола, хӀакъикъияв, унго-унгояв, чӀагояв устарасухъеги ун, гьаб устарас малъараб, талкъин гьабураб нур цадахъ бугин. Гьале дица нужеда абулеб буго, КӀикӀундерил жамагӀат, къиямасеб къоялъ нужер тӀоцевесев дагӀбадулав дун вуго. ТӀоцевесев дагӀбадулав дун вуго. Сундул? Нагагьлъун нужеда гьикъана, нагагьлъун гуро. Стопроцентно гьикъизе букӀинги дица рагӀи кьолеб буго. Дица бицунеб буго. Мун щай тӀарикъаталде лъугьинчӀев, мун щай устарасухъе инчӀев, дуца щай дур рекӀелъ бугеб чӀухӀиги, хӀалхуллъиги, жахӀдаги, хӀусудги, нахъе инезе унтабила чи таризе тохтурасухъе мун инчӀев? Дуда гьадин бицана гури имамас, гьаб жо хӀакъаб букӀинги бихьизабуна гури, Къуръанги бицана гури, хӀадисги бицана гури, гӀакълиялги, накълиялги далилалги рихьизаруна гури, мун щай инчӀев абун гьикъараб мехалъ, нужер хӀужа къотӀизе буго. ТӀоцевесев дагӀбадулав дун вукӀин вуго нужер. Цинги дица гьеб бицинеги бицана, Къуръанги бицана нужее чанги аят гьелъул хӀакъалъулъ, хӀадисалги бицана дица чанго хӀадис гьелъул хӀакъалъулъ, гӀакълиял, логический далилалги бицана, мисалалги рачана, дида бажарухъе дица нужеда гьеб жо бичӀчӀизе гьабуна. Бокьарас кквела гьеб, рихарас тела. ТалихӀ бугев чи унеб нух буго гьеб. Цинги гьединлъидал БичӀчӀулев чиясда цо нухалъ бицаниги, бичӀчӀула 10-ги жо цо рагӀиялдас. БичӀчӀуларев чиясда 10 нухалъ бицаниги, цо жоги бичӀчӀуларо. Аллагьас бичӀчӀи кьегиха киназего, цинги Аллагьас нилъго хвасарлъулеб нух нилъеда малъаги, цинги Аллагьас нилъерго рекӀелъ ругел квешал тӀабигӀатал тӀаса инеризе, нилъедаго тӀад хӀалтӀизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Цинги щиб хутӀарани объявление, 16-абилеб апрель, воскресенье кколеб батилаха, 17:00 обычный ифтар букӀунеб заман буго, ва республиканский тӀубанго Дагъистаналъулго мажлис гьабулеб буго Дербенталда. Дербенталда рес бугел чагӀи багъалде, цинги вагӀза-хабаралъухъги гӀенеккизе, зияратги гьабизе, асхӀабзабаздаги буго зиярат, гьебги щвела, цинги гьенир рес бугел чагӀи рилълъанани лъикӀаб букӀина. Аллагьас зиярат къабул гьабеги. Хадубги гьаниб цо дарман къотӀарал, къор бухӀарал, рукъзал жодор минаби цӀакъун рухӀарал чагӀи рачӀун, кӀиго чи вуго гьанив, гьенивги гьанив кӀалтӀаза ратизе кколаха гьел, гьел ящикалъун ратила, я жалго ратила, цинги Рамазан моцӀги буго, къварилъ ккарал чагӀиги руго, рес бугеб садакъа гьезиеги кьеха. Аллагьас гьебги къабул гьабеги. Вассаламу гӀалайкум.